Baishapa, ko arape amuñe sepenendive segunda Pedro capítulo 3 vive 9 pebe. Apeisha iñandero eteñe. Ko banaepe ikua banaumi arapahape. Katuete omahe banaumi oñembohoryva ñandero eteñe erehe. Oikóva hína ijyvy ariguarete rembipotava ipovýpe omyañáva ichupekuéra ha he'ívara peẽme mba'épa oiko ko promesagui he'íva Jesucristo oujevýtaha ñande ypykuéra omanóguive ko'ág̃a peve noñemo'ãmbuéi mba'eve opaite mba'e opyta avei oñemoingohaguéicha ko mundo ñepyrũgui añete ha'ekuéra niko ndoikuaái ndoikuaaséigui yvagakuéra oikohague ymaite guive ha ñande ro'ete ñe'ẽ rupi ko yvy kóva osẽ'ỹgui ha y rupi ojejapohague ko yvy kóva oñehũndívakue avei amaguasu rupi ko'ág̃agua yvagakuéra ha yvy oñeñongatu ñande ro'ete ñe'ẽ rupi tatápe g̃uarã anítei oñeñomi pendehegui che raihupára ko añetegua kóva peikuaaguei ñande ro'etépe g̃uarã peteĩ ára 1000 añoicha ha 1000 año peteĩ áraichanteha ñande ro'ete nombohi'aréi iñe'ẽ oiko hag̃ua mbovymi oimo'ãháicha oha'ãrónte ndoipotáigui mbovymi jepe oñehũndi opavavénte toñembyasývei ojapovaihaguére ha tojevy ñande ro'ete rendápe. Jahecha'ápe he'i ñandéve San Pedro jaikuaavarã oĩtaha máva oñembohorýva ñande ro'ete ñe'ẽ rehe he'ívo ñandéve jagueroviávape Jesucristo ñande Salvadorha ha peteĩ árape oujevývaraha ñande piári ndajaharãeirõ ñande hendive ñande ára opa vove ko yvy'apére upéva upe promesa iporãitéva ijojaha'ỹva jaguerekóva mayma jajeroviava'ekue ñamog̃uahẽva'ekue Jesucristope ñane korasõme che ryvy che reindy umíva umi promesare umi oñembohorýva ñanderehe he'íva mba'épa oikópe promesagui he'íva Jesucristo oujevýtaha ñande ypykuéra omanóguive ko'ág̃a peve noñemo'ãmbuéi mba'eve opaite mba'e opytávei oñemoingohaguéicha ko mundo ñepyrũguive ha oĩva'erã he'íva avei hi'aretereíma niko ndouvéima ha'e japúngora'e upéva ha ikatu avei oĩ opukáva ñanderehe ipy'apýpe ha'ekuéra he'iháicha'ápe ndoikuaái ñande ñambohovaivarã chupekuéra ko versículo 9 he'íva ápe ñande ro'ete nombohi'aréi iñe'ẽ oiko hag̃ua mbovymi oimo'ãháicha oha'ãrónte ndoipotáigui mbovymi jepe oñehũndi opavavénte toñembyasývei ojapovaihaguére ha tojevy ñande ro'ete rendápe. Ta'upéicha.